Желбіреп көк туды, бойызыңды хүт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой бұл. Қу, қусаң интеллигент на қу. Тру бол, тру сөйлі, тру, тру, тру. Желбіреп көк туды, бойызыңды хүт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой бұл. Қу, қусаң интеллигент на қу. Тру бол, тру сөйлі, тру, тру, тру. Терминалы, вокзалы, дома в ПКЗ, как